Perairan Belawan itu cuacanya agak kurang baik karena memang kecepatan angin sampai maksimum 15 knot per jam ya. Kemudian tentu arah angin dari arah barat dan barat laut. Kemudian ada intensitas hujan, nanti akan diperkirakan 2 hari ke depan intensitas ringan sampai sedang. Kemudian pengaruhnya juga di perairan Belawan ini adalah adanya siklon tropis di Filipina, yaitu siklon tropis Lan. Nah, ini ada pengaruh tarikan perpindahan massa udara dari tekanan tinggi ke tekanan rendah, sehingga terjadinya cuaca buruk di daerah Selat Malaka. Sampai berapa hari itu, Pak? Kedepannya kita prediksi 2 hari ke depan, mudah-mudahan cuaca sudah agak normal gitu ya. Sehingga tinggi gelombang seperti yang diperkirakan kemarin itu di bawah 1 meter nanti akan terjadi gelombang normal kembali. Himbauan Pak kepada para nelayan, Pak? Ya, untuk nelayan yang tonasenya kecil itu kita tentu memberikan peringatan juga bahwasanya waspadai gelombang, angin kencang, kemudian cuaca buruk di laut. Kemudian kita perkirakan hujan tadi itu akan berpengaruh juga terhadap penglihatan mendatar dari nelayan. Ini udah normal kayaknya. Belum, ini lagi puncaknya kemarin, lagi tinggi. Kalau untuk 2 hari ke depan kita pantau itu normal.